Di solat tu ada simbol Allahu Akbar. Engkau maha besar. Engkau maha besar. Jadi kalau demo awak apa? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu simbol, Pak. Boleh tak begini, Ustaz? Allahu Akbar. Tak boleh. Kau simbol juga, Pak. Tapi tidak begitu diminta Allah. Itu yang dimaksud man ahdasa fi amrina haza, tu, Pak. Siapa yang membikin-bikin di dalam urusan agamaku, maka itu kutolak, kata Nabi. Bid'ah wa kullu bid'ah finnar. Orang bid'ah itu masuk neraka. Itu yang dimaksud oleh hadis tu, Pak. Bukan mulut Nabi. Mulut Nabi pula dia hantamnya. Kok kacau, Pak. Iktikaf di masjid dibikin di rumah. Kalau secara ibadah mahdo, iktikaf di masjid. Kalau di rumah dibikin, itu ibadah umum namanya, Pak. Tidak seluruh bid'ah tu, Pak. Sembahyang 4 bikin 5. Itu dia. Ini orang paham hadis, kayaknya hebat kali. Walaupun kuliahnya di Madinah, jangankan Madinah, Pak, Sidratul Muntaha pun, kalau dia tak paham, menjadi ustaz ni ada yang ahli bidang jantung. Jantung aja pahamnya, Pak. Ada yang ahli mata je tahunya. Jadi kalau mau tahu seorang ustaz tu ahli dalam bidang hukum, dia harus banyak mengajar istinbat al-ahkam. Itu teori-teori istinbat hukum. Apalagi mengaji di masjid. Kumpul 5 orang sampaikan hadis. Dipakai. Seperti orang gila dapat senjata dia, Pak. Siapa yang menarik pakaiannya di bawah mata kaki, masuk neraka. Kejam kali, Pak. Tapi tidak dipahamnya situ tu al-ibro bi khusus sabab. Itu sebabnya khusus, Pak, bukan umum. Kalau mau ditun masuk neraka lombo, Pak. Saya sembahyang di padang solat, datang orang berjubah. Pak, dia enggak tahu saya, ya maaf kata agak ustaz-ustaz lah. Bapak masuk neraka. Astagfirullahalazim. Coba Bapak baca hadis tu. Padahal hadis tu sampai 10 tahun dulu mau baca oleh, Pak. Itu khuyala, sombong. Kalau sombong faktor penyebabnya, itu baru. Itu namanya al-ibro bi khusus sabab, bukan bi umumin labzi, bukan keumuman lafaznya. Ini ada Umar bin Khattab saja tak bikin dia mazhab Umar bin Khattab. Hukum dalam Al-Quran tu dah ada, mubah makruh dah ada, Pak. Siapa bikinnya? Ulama. Kan bid'ah lah ulama tu, Pak. Na'udzubillahi min zalik. Itu akibat terlalu paham hadis, tak paham dia dengan teori istinbat hukum. Dalam konteks menyampaikan dakwah, awak menceritakan hukum, kalau tak tahu teorinya, Pak, nanti main paku-paku saja, Pak. Berdoa, madai kita, Pak. Allahumma ghfir lana, amin. Bid'ah lah, Pak. Imam baca Al-Fatihah, awak amin. Doa bersama tak, Pak? Itu makanya. Itu namanya jawab mi al-kalim. Ada hadis penopang. Praktek Nabi. Itu namanya ilat mulaim namanya, Pak. Boleh doa bersama. Solat. Simbol. Allahu Akbar. Mengerucut awak ya, Pak. Gipek tangan. Mengerucut dia penolong. Jadi disampaikanlah wajah tu wajahiyya lillazi. Atau rumusnya, kalaulah merasakan Allah itu sang maha pencipta, la putui makrifat tu. Ada orang tanya makrifat tu seperti apa, Ustaz? Laita so dia apa-apa sedang sembahyang tu menghadap sang maha pencipta, la putui makrifat tu, Pak. Nunggu payat le, Pak. Payat tu lain cerita nanti, Pak. Itu karunia Allah. Si Abdul Qadir kalau solat datang cahaya, Pak. Sayah Allah dihantam sama Abdul Qadir Jalani. Allah itu bukan benda. Mengerucut. Dibaca Al-Fatihah. Kemudian rukuk. Kita tak boleh menunduk kali sama manusia. Niat itu isi sembahyang. Bukan memulai sembahyang. Memulai itu bahagian dari isi sembahyang. Allahu Akbar. Niat itu batin tu, Pak. Dimulai batin tu, Pak. Kan silah hubungan batin kita dengan Allah. Secara fikih ni, Pak. Nabi itu sembahyang dipanjat sama cucunya, Pak. Itu secara fikih dia, Pak. Jatuh Hasan Husin disambut. Nabi solat juga secara fikih. Jadi kalau kita mau solat itu ada sedikit centolannya, Pak. Coba sembahyang malam, Pak. 2 rakaat, okey. Tapi sempurnakan. Dicuba sembahyang 2 rakaat 20 minit baru ikut, Pak. Dunia kau dah ada, Pak. Awak lah tua-tua kan mati, Pak. Jadi fikiran juga lain tu, encak ikut fikiran. Setiap gerak dimaknai sebagai simbol tertentu batin. Awak kadang-kadang alun sudah terbaca oleh Rabbana lakal hamdu. Belum sudah, Pak, wala rukuk, Pak.
Lalu sampai ke bawah, subhana rabbiyal azimi. Jadi, tidak continue secara hukum fikih. Ruku awak dulu, Pak. Mengapa ruku awak? Kenapa kita ruku? Lalu di situ diucapkan, subhana rabbiyal azim. Naik ke atas, Rabbana. Diposisikan badan tu dengan simbol yang kita lakukan, baru dilantunkan bunyinya, Pak. Kita kadang-kadang baca Al-Fatihah tu yang agak salah tu, maaf, kalau imam kita bagus nih. Maliki yaumiddin. Jangan sekali-kali malik yaumiddin. Siratal ladzina an'amta. Jangan sampai tak. Tak tu agak beda. An'amta alaihim. Maghdubi. Jangan sampai bi. Bi alaihim. Kerana cepat kita hati-hati nanti. Setelah kita ruku, angkat tangan, diagungkan kekuasaan Allah, tersungkur awak lepas. Tersungkur. Sujud. Sujud itu artinya tersungkur, Pak. Ruku bengkok. Bengkok. Tersungkur di hadapan Allah, dipuji dan disanjung beliau, duduk awak lepas. Minta kepada beliau, Rabbighfir warhamni wajiburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. Sujud yang kedua disanjung lo balik, Pak. Satu baru, Pak. Zuhur 4, asar 4. Ini simbol baru, Pak. Jadi di dalam solat tu ada simbol pertama. Yang kedua al-harokat. Al-harokat gerak tu, Pak. Yang ketiga mafahim, pemahaman terhadap gerakan tadi itu. Dimaknai apa maksudnya. Al-harokat wal mafahim. Dipahami setiap harokat itu. Gerakan badan. Kemudian berikutnya adalah al-aqwal. Untaian kata. Kalau datang orang ke rumah, Pak. Assalamualaikum. Tak saka, Bu. Mana ada. Tapi kalau datang tu, Pak. Bu. Lah sehari yang Bu nak makan, Bu. Mohon Ambo minta ke Ibu. Piti 10,000. Tersentuh, Pak. Kalau cara meminta orang tu, nampak dari pelupuk matanya, orang ini memang betul butuh dia. Tidak ada piti kepada luar cariin, Pak. Meminta kepada Allah tu sama, Pak. Dia tahu siapa yang membaca, siapa yang meminta. Kita banyak membaca tapi tak meminta, Pak. Jadi itu, jadi dalam sembahyang tu ada simbol, ada gerakan, ada untaian kata. Kalau tak faham awak apa yang digerakkan, apa yang diminta, untuk apa ini bergerak, kita tidak sampai pada titik itu, Pak. Jadi dirasakan, dimaknai seluruhnya, Pak. Kemudian az-zuk. Zuk itu rasa, Pak. Kepekaan batin. Kepekaan batin kita itu yang paling menentukan. Itulah yang disebut dengan niat itu, Pak. Kepekaan batin. Makrifat, Pak. Makrifat secara fikih. Tingkat batin itulah yang paling penting, Pak. Rasa, az-zuk. Apa yang kita ungkapkan. Allahu Akbar. Jadi apa yang digerakkan, apa yang diungkapkan, itu dirasakan. Kalau zuk tak ada, maka sembahyang tidak enak. Itu harus dilatih. Kalau tidak dilatih, maka dia tidak akan sampai kepada titik yang kita maksud. Maka oleh sebab demikian, sembahyang itu kata Nabi, antakbud. Kamu sembah Allah ka'annaka tarahu fa illam yakun tarahu fa innahu yaraka. Seakan-akan kamu melihat. Tapi masalahnya yang akan kita lihat itu tak pernah kita lihat. Bagaimana menentukannya? Kalau merasakan melihat sesuatu yang sudah tampak itu okey, Pak. Allahu Akbar. Orang tua kita bisa nampak dia, Pak. Tapi seketika kita solat yang diminta Nabi itu seakan-akan kamu melihat dia. Kalau kamu tak melihat Allah, maka Allah melihat kamu. Rumusnya bagaimana? Tentu sulit, Pak. Tidak ada yang dibayangkan tapi hanya yang dirasakan. Bukan dilihat, Pak. Hanya dirasakan bahwa Allah itu lebih dekat daripada ulat leher. Coba pejam mata, Pak. Panggil Allah tu. Allah. Allah. Rasakan kita berada bersama Allah. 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 Dipanggil dia, Pak. Jadi kalau seperti itu kita solat secara fikih ni, Pak. Kalau secara tasawuf nanti itu dipertajam lagi.
Nanti datang fayyad, Pak. Fayyad itulah karunia Allah. Limpahan karunia. Ada orang solat, Pak. Tak bisa diceritakan sama orang. Makanya Imam Ghazali mengatakan, Anda kalau tahu apa yang kami rasakan, maka Anda akan merampas apa yang ada hati kami, kata Imam Ghazali. Itu namanya limpahan karunia. Jadi kalau kita bercerita tentang fayyad itu, Pak, itulah makanya orang tua-tua awak dulu lidahnya kok asin, Pak. Apa yang diungkapkan sama anak menjadi laknat kalau nyo marah, Pak. Kalau nyo mengecek doa menjadi barokah. Apa sebabnya? Karena memang barokah solatku, Masya Allah.